Teuma neuseuôn Ibnu Abbas, sabda bak Dolat sabit nyoe beuna, bak ureuëng lhée nyan neupulang leugat, pakri nyang mangat gobnyan bicara. Arian Zaki paréh Suleutan, Lizam pih sajan sinan seureuta, Ibnu Abbas marit lé yoh nyan, sabda Suleutan neusalén haba. Amphon tuanku paréh Suleutan, Lizam Arian ban lhée seureuta lôn tuan peugah sipatah kalam, lôn badai lisan doli meukuta. Asai mula phon teukeudi Allah ngon sababiah teuma keudua, nanggroe Asahan bumoe nyang luwah, padang halalah nyang indah rupa, Suleutan Bahron miseue bak kayée, jroh that meuteuntée reului lagoina, jimuboh pih that cabeueng rab layée, hana sidroe thée peunyakét kana. Ngon sababiah teuka droeneuh lhée, neumita lagée jalan useuha, neulimeuh laju ukeue peureudée, sinan meuteumé kamoe meugunca, neupeubuet sunggôk kamoe dum neuboh. Bak cabeueng neukoh simeuludum na, teuma kayée nyan jinoe ka meuboh, barô phon saboh laén gohlom na. Sabda hadarat geuyue kheun bak lôn, nyang patot boh phon keu droeneuh tiga, cut rawan hati deulima keubon. Suleutan Bahron nyang po aneuëk nda, jinoe neupulang keu droeneuh ban lhée, sabab ka dilée payah useuha nanggroe ngon mideuen ka neubri teuntée. Yoh masa ban lhée neukeundak bungka. Pulang keu Allah, pulang keu Nabi, pulang sijati keu droeneuh tiga, geunan toe gundek bansa Habasyi, ureuëng rhah gaki jampang neuteuka. Óh habéh haba Abbas neupulang, paréh Suleutan laju beukata, neuyue bri jaweueb nibak Arian, meunoe lakuan neujunjong sabda, amphon tuanku meukuta nanggroe, nibak lhée kamoe ateueh jeumala, pakri nyang titah meuseuôn bak dhoe, walau neupeubloe suka ngon rela, akan teutapi amphon tuanku, meunyum that kuyu kamoe ban tiga, tuanku sangka kamoe that seu, umpama badu jiharab unta, unta pih galak jijak lé laju, sabab jingeusu ya lel ya lela nyang meunan bagoe hana sigeutu, maleng kan ngilu kamoe ban tiga, hayut lam até saré ngon mumang. Sabab that manyang neubeuet lam hawa, tuanku sangka kamoe goh seunang, nyan keuh jeuet meunan neupeutreun haba. Umpama ureuëng peubuet buet payah, gohlom seb upah tuanku sangka, meunan keuh rupa nyata na seubah makna ngon surah sabda meukuta, jiplueng isyarat bak buet poh uleuk nyang ka moh kiweue hingga ka fana. Meunan keuh muphom nyang ka moh teupeue, rasa nyum tabeuet meukayém buka. Jinoe tuanku kamoe kheun teupat, bék na syubeuhat até meukuta bak ulée balang, imum ngon rakyat nyang na meusapat sajan seureuta. Deumi Tuhanku nyang peujeuet alam, kamoe tan deundam meutuntot guna, hana keundaki nyang meunan macam, bék na meuwaham sigala nyang na. Meujak di nanggroe hajat meununtot, hana meukeusut laba bak donya, deungon teukeudi Tuhan nyang mabud, teuseureuet uyueb kawoh mulia. Óh tiba-tiba jiteuka pike, Tuhan nyang qadir buka rahsia, hingga ka meucang uleue pih maté, meuubé padé hana meucita, hana meusaja teuka buet meunan. Harab balasan nibak meukuta cit ka meunan roh neuboh lé Tuhan, nibak kamoe tan daya upaya. Hana ék meugrak dalam alam nyoe, meungkon ka sidroe Tuhan kuasa. Pakri ék patot neukheun buet kamoe, ka roh bak buet nyoe hana meusaja. Beuthat beudum nan han sakét até, kamoe niet miseue wayang ngon seunda doli hadarat raja nyang adé. Lôn harab sabe timang neuraca, jinoe tuanku bacut lôn peugah. Dalam kaidah jalan useuha keu ureuëng peubuet keunan hak upah, sabab ka payah geupadu bawa, cit patot lizam nyang keumiet kayée. Dalam jieb watée sabe geujaga, geusampôh ngon broh cangkôi peureudée, geuboh ngon abée campuran baja. Óh teubiet putik peugét sinalôb, teuma geubalot ngon ija sutra, nak bék keunong meuk peunyakét sagôb, jroh that meusambot jaga useuha. Patot keuh gobnyan pulang boh kayée, bék jeuet keu malée payah useuha. Amphon ngon meuáh meuribée-ribée, di ateueh ulée kamoe bandua. Cut rawan até neubri keu lizam, bék jeuet keu masam payah geubaba. Bak kamoe dua hana syok waham, suka that deundam ateueh jeumala.